Bokakhat civil SDO asa hemalong ahoya puthak RC krum kachengbai. Jambili NGO hinpen lakhahini holokhoa along edon ke boy darabang phiahem kahomrida. KAAC Jinfed Board Chairman Joni Timong Jirikindeng Hanso Katikiadim Kelang Charida. Kardom Adap Abirta longpen ilisami Juli baby nonarju ikta birtang tonpen. Daithor Police Station ke parlo Karbi Anglong pen Golaghat District Kachikoinot Kiding Kroalong Longlealam ke puthak Bokakhat SDO asa hemalong Pupu Revenue Circle pen Kachingwaya hut Adivasi Low Charlia songa phanke phapondo. Boda KSA tuma phana bangke phapon peden. Longlealam ke puthak aphi ong ahirning tang ong sosi theglong. KAAC pen kedamtang iruya prang prabjin pen Pupu district atuma phan ahoyalam kia puthak kachingwai serak ja phan lamtoy piponglo laso alam toy ateng pen preni phai kretrok arni Bokakhat civil SDO asa hemalong Pupu district angbong kachingwai padupon pusi biruta nang pale Bangso Kachingwai along Karbi Anglong pen SDO Bokajan Joint Secretary Tensing Rongpi ARO SK Lapen Daithor Police Station OC Pratap Senaratum Chetongdum Lapen Golaghat District Anatu pen Bokakhat SDO SDPO Magistrate Adivasi Student Lapen Borsapuri T State Manager Josi Atum Chetongdum Keding Kroara Ratumta Bangso along Lealam Kia Puthak Kachingwai Puar Judum Longsi Palidum Kachingwaya hut bagan aswatungke bagan kaparlo ke somtang apilar anke long etnangji lapen KAAC pen kipi longle patata than etnangji pusi jongdun thiplo seta Karbi Anglong anathu pen ke thangta ningje dun haibang kawe ke dodun thliba por hot sar imkro inut abangphu angthin chepathe dotsi hini a district pen seta prabjin pen chelang rapet kelang tarlip pado serak nangji lapen keding kro araraphan keraikom pinangji pusi ningje dunlo laswa tengsi Bokakhat SDPO a hinpen keraikom kipidun japhan chechak ponu pusi sar imkro biruta nangpali isi ningduk meme alama bangke bangso Kachingwai along Karbi low charli asonga tuma phanke phapon pe setame adivasi low charli asonga tuma phanke phapon den Usi Pratap Senarli nang than the posonte Longlealam Kachingwai pua bangke thangta chini dunde lopota sar imkro ning dokalam the pherangkia phan birota nang pali KAAC lapen hamphanga songtum prabjin pen bangso along lealam kia puthak nang cherap dun vek nangji puta ke hai kiding kro arada tumpen kachuning ripadupon Dolamara penarjison rongphar Karbi Anglong live Lakhain korapli Deupani constituency angkang Jambili pu isi NGO hinpen lakhahini holokhwa along edon keboy darabang phiahem humri damsi munit angbong kachinghon seroyang thek chipidam Kedam tang preya chiklo ni phai kre trok ani lakha inkorapli Deupani constituency ke parlo lakhahini holokhwa arong along Jambili NGO atum amina khia da chepakonsi inut keboy darabang phi debari kurwa pu ahem humri dampen sanghan pen chenglok kaprek asonamong kanghon kangjin sopen kerap pajiramlo bangso bangphi arta ningkan troksir kep sosechot an bagdolo bonta alangli chor lapen asomar amta pirthe pen chiute kangera jok alangli asu pensi dobomlo alangli asu bangke arta ningkan kri isian baksi dolang bonta bang hem chainong chubidun chot pensi aphi aphan chelana bomlo Tafini ladak lakha inkoira li Deupani constituency angkang parlo holukhwa number 2 along ni tume dona hem ka homri damji phalsi ladak Jambili NGO phahin ben wanglo labangso ahem ke dam atwar ke lahano ho haladak kido ke sarpibori invet pusiku majokta dodun bangabe se nangli tum nangla anthan tha thai la mendu ku sitame ladak ke hem inu da sarpi ki do hem lo labangso arong ke duinong holukhwa lapen ke par constituency bang ke Deupani constituency labdak local MSC men lake mukut mohan
Halapu bangso auso kachethana tengke nipia phan ajo nerlo kechujia antanan parke repeat hekthedara jok nemena aperi lapen nipi aperita chi repeat hekthederlo lapen lo charli ingtung piklang setami nipia phan nangkelang piabang abidera jok lo ke charli setami ke thom angdeng anben ington angkok loposi chetha কোনোবাই সহায় কৰিছে নাই সহায় কৰিছে কি কৰিছে এইকেইটা ইহঁতৰ ঘৰৰ মানুহকেইটা কেতিয়াবা চাউল তাল নাথাকিলে আনি দিয়ে চব্জি চাউল আনি দিয়ে আনি দিয়ে আৰু তোমাৰ কাপোৰ কানিবিলাক কোনে দিয়ে কাপোৰ কানিটো আমাৰ এই ফুফু আছে এইটো দিয়ে এইটো কিনি দিছে এইটো দুইটা আজিলৈকে এতিয়াতো পেনে নাই এইটো দুইটাই আছে আৰু এটা পেন দুই পেলাই শুকাইছোঁ আৰু তোমাৰ ইয়াত থাকিবলৈ ভয় নালাগে নে এই টিংগিখনৰ মাজত থাকিবলৈ ভয় নালাগে নে নালাগে Kisungki Povek Asarpia Phan Pinirni Anta Deupani Constituency Local MSC Mukut Mahanta Hinpen Old Age Pension Kiduk Kelak BPL Atuma Phan Kerona Sang Lapen Hem So Hehui Anta Kipi Pedera Jok Ahem Kavi Alanglitum Asap Sovet Ahem Hop Royalongsi Sai Jok Jepen Do Bom Nang Loposi Rongarara Tumpen Nang Thandun বলে কোনো মানুহ আজিলৈকে অহা নাই আপোনালোকৰ আহিলে ভাল লাগিলে এনেকৈ সুবিধা সবেই হোক ৰাস্তা পদূলি হোক দুখীয়া মানুহৰ দুখটো দূৰ হোক সুবিধা হোক এই এনেকৈ মানুহ আজি চাবলৈ কোনো মানুহ আজি 3 বছৰ বুঢ়ী এনেকৈ পৰি আছে কোনো মানুহ আজি চাবলৈ অহা নাই আপোনালোকৰ আহিছে বহুত ভাল লাগিব ভাল লাগিছে হওক ভাল হওক ভাল সুবিধা দিয়ক চামৰ কিবা কিবি থাকে ন আপুনি ইয়াত ৰাতি থাকি ভয় লাগে নালাগে লাগে কি কৰিম বৰষুণ বাবা আহিলে তেতিয়া পলাই যাম এই পালে চেন্দা আছে তাতে এনেকুৱা ওলাই যাম আৰু এনেকুৱা কৰি কৰি তাত পলাই যাম Arleng Getheatung vote ke hangahut Kiduk ke lagatuma phan Nangrap jibu kachechak tekangason thotle paplengason te mesenji Lapen local MSC Mukut Mahanta Amenara ratum Kiduk kisongahut cherap chipidun mutrot lote mesenji busi halada ke dwara ratum nang thandun nang thek long pen itum isining duk dulo asi nilutum NGO team pen itum kimatha dam ke lahan lo nitum thek an na pen chini an na pen un an pen jo kong do an pen itum kiduk la tum phan na pen ason rat atung phan kirap ji phan si nitum ning hang pon lo abang so kirap along nitum isi objective tu la pen isi aims tu la hai aims objectives ta min nitum ki pachun pon ji phan si itum bor ipon bom lo asin nitum PNR ni lada bakso asar pialong ni tum nang humri ke ni tum alangli kiduk ki thek long pen isi ning duk do pen sin ni tum kiduan pen ta min tum chirung chirek pen si alangli phan nang pijir ya phan sang han na pen sabun jang thu pen ason ni tum nang pajir lo Langchething pen Subhas Terang Karbeng Long Live Tangte malam so dihina mau phan biar teng tonik sina Humri dam ikha Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers akularalong nanglitum anam ki jongpen blanket mate kachioma pik kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akularalong kedam jia phan apor duredat pusitami matha ikri bangso akularalong pen ke thon ke banabar sai setami long ikji Lasi Humri Damikha, the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim Lake, Dipu Ronghelan, Don Bosco Higher Secondary School, Adu. Dihina Mopi Botot Birta Arjo Tiglanang. Karbi Anglong Autonomous Council pen ke thak pon kithi rengjeng jinfet asai kam kapareng pontu jia phan KAEC pen RDP pontu si CM Tuliram Ronghang lapen Agriculture IM Amar Singh Diso kapen kharateng pen jinfet board chairman Johnny Timung jiri kendeng hanso katikia habar humridang
West Karbi Anglong Jirikindeng Nongnam Kache Thangklong Along Hanso Katiki Asai Ke Ongnai Mate Ke Menai Ahabaralong Ke Damtang Preni Phai Krep Ho Arni KAAC Jinfet Board Chairman Johnny Timung Hanso Katiki Arara Tumaphan Aning Kapatheja Phan Kahumridam Sominda Radang Pialong Amat Karbi Anglong Ahanso Pulote Ke Menai Mate Kache Thangplup Ahanso Lake Singhason Anglong Lapen Jirikindeng Ahabar Hanso Hendong Lasi Karbi Anglong Ahanso Pirthe Adang Anong Kapacha Thangdung Thuklong Thekjia Phan Hanso Asai Katiki Arada Tumaphan Aning Kapathejia Phansi Lumbajong Lapen Jirikindeng Hawaralong Humridamlong Ekada singasona anglong hansu si amen ke do aprang karbing organic hansu ponte singason anglong si karbing long ben singason hansu anong dolo lapen ke west karbing long district ka bangke jirikendeng anong dolo ase jirikendeng tala si nil tum pini banglo ke damtanga nil tum lumajong area ta godamlo bijidamlo lasong thasi pini le thota kon nil tum jirikendeng area na habar bangsi da hansu nanglo hok pet pini ang dong apil the achiri afari anta hansu ke claim nil tum thekamong lo ase dak ankan bangta 16,000 pen 20,000 ton an mane hanso ang tan dam nasi alang litum phan aning pat thekang i phan litum pinibang lo je alang tum dam se ke bang ji lang arnita hanso ke claim pen karbing long ammen poklari phan la pa alang litum so kam juti ki tame hanso hin alang tum dam se dan se pakam pon thei phan sinil tum alang tum aning pat thebang lo la pen jin phet men tame alang litum phan mu ke bang ji lang arni bang ke mate non nil tum council pen sinon la so thireng jeng a jin phet bang tamil tum ke paring phan si CM sar dam matha pen aku agriculture CM sarturan mahang la pen agriculture morting tiso alang tum matha pen nil tum hanang toy si pini dak bang sinal tum han muning ke bang lang arni pen mang ke hansu mission ador pen ke na poni phasin tum jinjar pen matha Haladak Jirikindeng Ahabar Hanso Asai Katiki Vek Arada Tumaphan Ferangkiatum Karju Ponahut Nangkache Thanduna Tenke Hanso Katiki Aning Ke Hangarada Tumle Do Setame Achili Kacholong Tek Thepen Katiki Dunlongle Tado Bonta Pininga Bangke Chairman Timunga Sangho Anutin Arada Tumaphanta Achili Kerap Kipiduna Jok Anutinta Iki Dunlongle Hanso Katiki po bangke ahok lo nile tumusta me achili cholong tek testa me asap sap su chutiki pen hanso bang ladak mesen oi piseta be achili apora bang kasik sak do chat nile tum ka chunam ka choret pusta me akisung do nasi peneng bang choro lo alang li tum ladak jing phet board chairman ake hai junisar pusta me achili nang pi pen nile tum peneng tiki ponong lo laso penning the pon lo laso achili peneng anso se adang pa the ponji phana bangke Boy pisa tame ke dam tang bang hanso bang dak menangan products lo nili tum claim anta ke claim bang pudu ojo ini penamat adak LP pisa tame humsuri si pen athak la sonsi kita Kithi Rengje Jinfet Asai Kem Sitame Non KAAC Pen Paring Pontula Potsi Hanso Katiki Araratum Chojor Cholan Adim Mavideji Anam Ke Ong Longlede Jipu Matha Thera Katiki Araratum Ington Tede Nampo Karbi Anglong Arlo Hanso Abang Ko Anma Katiki Araratum Kelong Ana Hansota KAAC Jinfet Asai Kampen Thedung Anam Pen Nampon Poposi KAAC CEM Tudiram Rong Hangpen Agriculture IEM Amar Singh Tiso Kapin Kharateng Kahomri Damahut Thantekang News Report Rosan Hanse Karbi Anglong Live Manjadung het kedo woke kaji chin thong terona rongamekar sarsing be ningkan hini plenglim amek kachechar chedatpen pirthe adang kachechar dun bangnang jia phan pura amek kachelang ejia phan KAAC CEM lapen KAAC chairman longki timunga tumalong kirap kachohanga birta Karbi Anglong life asa hemalong Lawrence Teron pen birta napale Borjan constituency non hedjong town kapar lobon manja hithia dungkedo wokek aji Chinthong Terona Rongamekar Purnima Teron Piachor Sarsing Be Pining Pen Ningkan Hini Kangthimlim Thangnat Chiputhek Thepin Pen Pejo Pen Amek Chechar Chibomsi Non Thangta Kethek Dunlong Avidetsi Pirthe Ingting Kublum Sarsing Be Arta Ningkan Plikebra Pli Arta Apora Hud Amek Kachechar Dunjia Phan Chelang Bomno Bontanon Puanta Thangnat Kachechar Chederajok Joklem Tudam Thek Thedelo Nilimen sasing bi nili dak itu manjabu ke gaji ke thong terona rong segitu ini me kawita pingkan ini playground ini bisu nili somarta celana iteke de lawasai kawia ini si nali tung ke theding konsuri cariat tung terap padu te nili ban
nilirap itapu tunirilo kardo lasi nili mek chelang dam long pen pirthe chechar dunra puthot nili pisu nili so kachelana pon thek ja phan KAAC CM tuliram ronghang along pen kerap kelong ja phan si amek kavedet abangphu sarsing be pen chuni report kardo nili nilmen sasing be manjaw kaiji kinonta narong sinil gitu nilme kavi peraninkan hini lo kipling thelo nilipisu nilisumar tanili celana de celang de delo lagi nang litu konseri cari ke ding atu nilipanda nilira thapu nang litu matu nililo kardo nangli tum niliphan jongsi akerap nang PG bulote 8011411205 laso number along nang humrite long ikji lapen alang lechor purnima teron p account number 3607213825 lapen IFSC code SBIN 0005724 along nanglo lote kerap atangka long pobosi sarsing be achor purnima teron p chuni ripon News X report, Karbi Anglong live. Tadi pini Adap Abirta ke lapan sekian tonik lo, domet hak me, arni ki me.